Амилаҭтә чемпионат «Абилимпикс». Ари аҟазара, апрофессионализм иазку жәларбжьаратәи аицлабра рзырхоуп зымахеи зышьахеи еибгам аҿарацәа. Уи ахықәкы азанааҭтә ҵара аиура, уи ахырхарҭаҿы амҩақәҵара. Уаҟа аԥышәа уоуеит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла: ароботтә техника иазкны, афотоҭыхымҭа, афлористика уҳәа жәпакы атемақәа. Жьҭаарамза Москва ақалақь аҿы имҩаԥгаз жәларбжьаратәи ачемпионат «Абилимпикс» аҿы алшара рыман рхы аадырԥшырц зылшарақәа ԥку аԥсуа ҿарацәа. Данила Арсҭаа дыруаӡәкуп уи иалахәыз, иара иаҳзеиҭеиҳәеит иарбан цәаныррақәоу изыннажьыз ари аицлабра. Сара сҽаласырхәын Москва имҩаԥысуаз ачемпионат «Абилимпикс». Ари ачемпионат «Абилимпикс» имҩаԥысуеит 10 шықәса инареиҳаны. Сара иаласхит акомпетенциа фотографа, ҵыԥхгьы сынтәагьы даараӡа ибзианы схы аасырԥшит ҳәа сыԥхьаӡоит. Уахь ахьынӡаҟаз ирацәаны аҩызцәа ҳаԥшааит, ҳрабадырит, ирацәаны аиҩызара ҳабжьаҳҵеит. Ҳара агәыԥ ҳамоуп, «Акзаара» ҳәа хьӡыс иамоуп. Ҳхәыҷқәа, бжеиҳараҩык дара ҳхәыҷқәа ракәын иалахәызгьы, ҵыԥхгьы сынтәагьы. Аныкла ҳасабалагьы сыҟан, сара схәыҷқәагьы алахәын, ҵыԥхгьы схәыҷқәа руаӡәы аиааира игеит. Ҵыԥх ианнеи, зынӡа ишазыҟаҵамызгьы, баша иахьцозгьы шырзымдыруазгьы, хҭыԥк аиааира ргеит. Сынтәа иаҳа хәыҷык ирдыруан, нас избанзар, иқәгылахьан, ирбахьан, иаҳа имшәаӡакәан рхы мҩаԥыргон сынтәа ҳаԥыхьаҟа. Иҵегь хәыҷык ацхыраара раҳҭар, иазыҟаҳҵар, сгәы иаанагоит, иҵегьы ибзианы рхы аадырԥшырц. Зыхьӡ ҳәоу аицлабра амҩаԥгараҿы ацхыраара ҟарҵоит Апрезидент иплатформа Урыстәыла атәыла алшарақәеи Урыстәыла аҵара министрреи. Убас шықәсык аԥхьа дара ҳара ҳҵара министрра ахь ааԥхьара рырҭеит Аԥснынтәи фҩык зылшарақәа ԥку аҿарацәа алахәхарц азы. Усҟан ицаз ахәыҷқәа аԥхьахәтә ҭыԥқәагьы ргеит. Уаҟагьы иаанымгылаӡеит, ҩаԥхьа ари ашықәсазы еиҭа рхы аадырԥшырц рыӡбеит. Сынтәа адгылара рырҭеит Аԥснытәи ауаажәларратә еиҿкаара «Аԥеиԥш» акоманда захьӡу. Аԥснынтәи инеиз акоманда иалахәын 16-ҩык. Исҭахуп абарҭ шәара шәҭаацәарақәа иҭабуп ҳәа расҳәарц. Абри иахьеи уахеи ишәысуп. Шәахьцо шәеицлабрақәа рҿы есымша аӷәӷәара шәырҭоит. Ҳара излауала, излаҳалшо ала ҳшәыдгыла иоуп, џьара иахьахәҭоу, иахьаҭаху, ҳабжьы ҳаргарц ахьаҳҭаху, шәмаашьан иҳашәҳәала, иҳалшо зегь ҟаҳҵоит, аманшәалара шәысзааит наҟ-наҟтәи, агәабзиара ацны, абас аихьӡара бзиақәа ҳзаажәго, Аԥсынра ахьӡ ҭыжәго, наҟ-наҟ аманшәалара шәоуаат. 25, 30 шықәса анырхыҵлак, арҭ аҭыԥ рыҭатәуп, аусурҭа рыҭатәуп, апрофессиа рыҭатәуп, азанааҭ рымазароуп. Рхы зланыҟәырго иаҳҳәап, рҭаацәагьы быргхоит. Саҭамыз нас зыдунеи зымԥсахуа аӡәгьы дыҟаӡам. Абас иахьа-уагьы ыҟоуп аҭагылазаашьа Аԥсны. Нас, абарҭ зегьы аҭагылазаашьа рыҭаны аусурҭа рыҭ, даара ихазыноуп шәызҿу аус, Анцәа шәиныҳәа. Сынтәатәи аицлабраҿы аҿарацәа аԥхьахәтә ҭыԥқәа рымгазаргьы, ирылшеит рхы ибзиан аарԥшра. Дара ирылахәын аусутә еиԥыларақәа, аспикерцәа раҳасабала апрезентациақәа рыла рхы ӡырыргеит, рԥышәа еимырдеит. Абраҟа иазгәаҭатәуп иааиуа ашықәсазы еиҭа ари ачемпионат алахәхара шырҭаху, аха ахәыҷқәеи урҭ рҭаацәеи рыдгылаҩцәеи ирҭахуп ари азҵаараҿы аҳәынҭқарратә дгылара рымазарц. Ҳкомандаҿы иалахәын астудентцәа иҟоуп, иалгақәаз иҟоуп, аҵара иурҭа иалгақәаз анацәа иҳацын, нас абри благотворительная организациа ҳәа реабилитационный центрқәа иҟоу «Асаркьал» аиҳабы, «Акзаара» аиҳабы Ҭемыр Ҷанба дҳацын. Ҳара ҳкоманда даараӡа ибзианы ирыдыркылеит, зегьы ҟарҵеит, даҽазнык ҳалахәызарц иаҳҭахуп, иаҳа-иаҳа иалаҳгалар ҳҭахуп аҿаргьы ахәыҷқәагьы. Ҳаԥхьаҟа иаҳзышьҭоу даара аус дууп, аҳәынҭқарра иҳацхраарц иаҳҭахуп, избан акәзар, абас еиԥш иҟоу аҿареи ахәыҷқәа даараӡа ирацәоуп ацхыраара зҭаху, наҟ-наҟ аусурагьы аганахь ирыцхраатәуп, нас аҵара аганахьгьы ирыцхраатәуп, алшарақәа ирымоуп, шәҳацхраарц ҳҭахуп. Ачемпионат «Абилимпикс» иалахәын Урыстәыла арегионқәа рҟынтәи 100-ла зылшарақәа ԥку аҿарацәа. Аԥснытәи акоманда уахь иахьалашәаз гәадуроуп аҿарацәа рзы. Нала Чхьынџьариа-ԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.